Herkese merhaba arkadaşlar. Efeler Mahallesi'ndeyiz. 2 adet 3+1 villamız var. Henüz inşaat aşamasında tam anlamıyla bitmedi. Yukarıda teraslar açılacak. Onları bekliyoruz ama ben öncesinde size göstermek istedim. 2 tane dediğim gibi arkalı önlü. Diğer taraf parka bakıyor. Burası da yola bakıyor. Diğer tarafta da yol var aynı şekilde. 950 ve 1 milyon olarak fiyatlar değişiyor arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler. Geniş bahçeli ikisi de gerçekten mükemmel villalar. Merkezi konumdayız. Altınkuma'da maksimum 3 kilometre mesafedeyiz. Merhaba arkadaşlar tekrardan. Burası şöyle göstereyim. Girişimiz. Sol tarafta ve sağ tarafta geniş peyzaj alanlarımız mevcut. Kullanışlı, güzel bir villa. Şu an elektrik yok. Aydınlatmasını gösteremeyeceğim. Giriş kapısından girdiğimizde sağımızda salon kısmımız, sol tarafımızda da mutfağımız var. Merdiven altı her zamanki gibi lavabo olarak değerlendirilmiş. Hava bugün gerçekten çok soğuk. Hatta buz gibi. Mutfaktan bahçeye çıkışımız mevcut. Otomatik panjurlu doğalgaz tesisatımız hazır. Ama Didim'de doğalgaz yok. Güzel bir mutfağımız var. Gerçekten şık, güzel bir mutfak yapmışlar. Beyaz renkler kullanılmış. Abartılı bir renk kullanılmamış arkadaşlar burada. Burası da salon kısmımız. Ama şöyle bir özelliği var salonun. Şu çıkıntıya kadar büyütülebilir. Oraya kadar zaten çim yapılmadı. Büyütülebilir. İstenirse de bu şekilde de teslim edilebilir. Yani bana yeter derseniz bu şekilde alınabilir. Ama dediğim gibi normalde büyütülecek burası. Karşı tarafta televizyon ünitemiz var. Orada şöminemizin yeri var. Şömine sığmamış arkadaşlar buraya. Bu yüzden elektrikli şömine kullanılacak. Yeri hazır orada. Getirip takacaklar. Arkası duvar kağıdı yapılmış. Yine led spot aydınlatmalarımız mevcut. Burada bir de soba bacamız var. Soba bacası soranlar için. Bu katta 2 tane odamız, bir banyo lavabomuz var. Merdivenden çıktığımızda karşı tarafta kullanışlı bir banyo lavabo var. Makine yerimiz burada. Buraya ayna gelecek. Sağdaki odadan devam edelim. Güzel bir oda arkadaşlar. Kullanışlı. Sabah saatleri olduğu için biraz karanlık gözükebilir. Ama ev gayet ışık alıyor. Burası da yatak odamız. Çok geniş bir yatak odamız var. Gerçekten mükemmel genişlikte bir yatak odamız var. Üst kat henüz hazır değil. Kapılar takılmadı. Kapılar gelecek bugün ya da yarın ama göstereyim ben yine de size orayı. Üst katta da
Hemen sol tarafta banyo, lavabo yerimiz hazır zaten. Sadece kapısı eksik. Kapı takılacak. Yan tarafında da odamız var arkadaşlar. Geniş bir oda. Ama dediğim gibi elektrik tesisatı şu an hazır olmadığından gösteremiyorum. Pardon, tesisat hazır. Elektrik olmadığından gösteremiyorum. İlerleyen günlerde tekrar gelir çekimini yaparım. Ama gerçekten güzel bir villa. Bir tane de arkasında var demiştik. Şimdi onu da göstereceğim. Gelmişken ikisinin de çekimini tamamlayacağım. Evet arkadaşlar, Doğu cepheli villamızı izlediniz. Şimdi hemen arka tarafındakinin videosunu çekeceğim. Orayı da ayrı bir video olarak atacağım. Büyük ihtimal bunu daha önce izleyeceksiniz. 950.000 TL pazarlığımız var. Bitmek üzere, 10-15 gün içinde teslim edilecek geniş peyzaj alanımız var arkadaşlar. Merkezi konumda ve caddeye sadece 50 metre mesafedeyiz. Alıcısını bekliyor. Şimdiden hayırlı olsun.